สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Aˬ hkaˍ yaˇ, Liꞈ saw yaˇ teˇ g'aˇ le le, le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ maˇ heˆ ceˇ le, Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Liꞈ saw yaˇ maˇ k'oˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi Aˬ hkaˍ yaˇ kaꞈ le na chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Aˬ hkaˍ yaˇ, Liꞈ saw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkeh lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ceˇ haˉ k'ai k'awꞈ la leh huiˍ jaˇ k'oˆ yehˬ. Ceˇ haˉ k'ai k'awꞈ la ve le a sheh gaˬ la ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui law daꞈ chehˇ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn, awˬ lawn aꞈ law a ve naˉ le nawˬ hui aꞈ kaꞈ law a ve. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga, กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ hkeh law daꞈ shaˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Facebook hpawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, aˉ meh haˉ kanˉ cawˬ leh awˬ baˬ awˬ g'aˇ tawˆ e cawˇ leh maˇ g'a yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ g'aꞈ mi la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ awˬ k'awꞈ la awˬ naˉ le, aˉ meh aˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Hto kaꞈ hto maˇ taˇ leh le, kanˉ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve loꞈ la laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui aꞈ kaꞈ maˇ g'a hto laˇ taˇ le, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o, nawˬ ceˇ haˉ awˬ le, neˉ hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ htaˇ 1 ha pa, January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 17 nyi taˍ leh le, 19 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ te k'ai tuˬ naˉ le awˬ ti, เวที caꞈ tuˬ ve mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti taˍ leh kaꞈ le aˬ miˍ yehˇ ve le, concert caꞈ tuˬ ve naˉ le เวที teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ yaꞈ nyi ca nyi peuˬ aˉ-oˬ mehˍ le. Kanˉ hk'a gu teh ve naˉ le awˬ ti. Awˬ lawn k'o, a nyi hk'awꞈ paˉ a miˍ yehˇ maˇ lawꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Hello. Hk'awꞈ paˉ awˬ le maˇ kaˇ ve. YouTube paˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve. Yoˬ leh a hk'aˬ hk'e te leh, teˇ hk'e heˆ ngaˬ nyi shaˍ mehˍ laˇ e. YouTube paˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ YouTube paˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ vaˬ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ. Hello. Hpui laˇ g'a neˬ, hpui laˇ g'a. Hpui laˇ g'a. Hpehꞈ-aw, hpehꞈ-aw. Chi mawˇ yuˬ k'oˍ laˇ htaˇ piˇ kaꞈ hpehꞈ-aw. Ngaˬ leh ka caꞈ ha mehˍ e. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, YouTube paˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ, YouTube paˇ awˬ na chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ-oˬ. A sheh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tawˇ yaw laˇ ve le, YouTube paˇ awˬ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ ve maˇ heˆ leh Facebook paˇ awˬ le naˍ, hk'aˬ paˇ awˬ le maˇ kaˇ ve hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ kaˇ tawˇ yaw k'o a heˆ-oˬ le, ngaˬ kaꞈ. Hk'e leh a heˆ neˬ le teˇ peuˬ nyi shaˍ. Teˇ peuˬ nyi shaˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Maˇ kaˇ ceˇ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ leh. Teˇ hk'e heˆ mehˍ le, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ vaˬ. YouTube paˇ awˬ yoˬ leh, YouTube paˇ awˬ laˇ, Facebook paˇ awˬ laˇ. Hello. Kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ laˇ. K'awꞈ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ, e mehˍ, e mehˍ, awˬ bon jaˇ. K'awꞈ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ le. K'awꞈ hto laˇ-oˬ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ bon jaˇ le. YouTube paˇ kaꞈ kaˇ daꞈ-oˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkui hk'aˬ hpawˇ kaˇ maˇ kaˇ kaꞈ hto laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ le, Facebook paˇ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ laˇ. Teˇ hpawˇ le le, OK laˇ. OK ไหมคะ OK นะคะ ยุค 90 ve liꞈ hkawˇ le, OK นะคะ นะคะ เจอกันสักแป๊บหนึ่ง โอ๊ย คิดถึงจังเลย ไม่เจอกันมาตั้งนาน ยุค 90 liꞈ hkawˇ le, ngaˬ hui hk'e le a shaꞈ gaˬ la-oˬ teˇ moˍ lehˬ, k'a puiˉ tuˬ yoˬ mehˍ le. Awˇ chi awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ lehˬ k'a puiˉ tuˬ yoˬ hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ awˇ chi awˬ hawˉ ve teˇ moˍ lehˬ le, maˇ k'a puiˉ taˍ. Awˇ chi awˬ hk'oˆ mehˆ k'o, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ maˇ te-a leh, sa taˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ caˇ ve k'oˆ ma le. Yaꞈ nyi kanˉ lawˬ jehˇ-a ve, kanˉ lawˬ jehˇ leh nuˇ awˬ ceˇ haˉ awˬ k'ai-a ve le, mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti teˇ g'uiˬ ca nyi ve le, hk'aˬ nyi mehˆ cawˬ ve naˍ dawˇ leh ca tehˆ-a nyi ve le, ngaˬ mehˆ cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ka teˇ hkeh สบาย สบาย le, hk'a dehꞈ deh g'a ve naˉ le. แชร์แล้วนะครับ คุณแม่ ceˇ ขอบคุณค่ะ le. แชร์ laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ mehˆ hk'e cawˬ law le, ngaˬ hk'a dehꞈ ca tehˆ nyaˇ-oˬ le yaꞈ nyi htaˇ. Tehꞈ k'o, pa haˉ maˇ cawˬ law mehˍ le, mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ tiˉ. Aˬ miˍ daˆ tuˉ k'o keu a laˇ ve law le, aˬ miˍ daˆ keu. Yaꞈ hk'aˇ le, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ teˇ hawˉ ve teˇ moˍ law k'o, aˬ miˍ yehˇ maˇ ve law k'o, le maˇ heˆ kaꞈ กาแฟ teˇ hawˉ, awˬ teˇ hawˉ ve teˇ moˍ law k'o le, a ciˉ g'a k'oˆ daꞈ tuˬ cawˬ law le awˬ lawn k'o, aˬ miˍ yehˇ maˇ leh aˬ miˍ caˆ kaꞈ g'a tcuhˉ keu piˇ ve le, awˬ hk'aw teˇ g'uiˬ tcuhˉ keu tuˬ ve kaꞈ. Hk'e k'o oˇ ve law k'o, aˬ moˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ maˍ kaꞈ geh awˬ jeˬ daꞈ a nyi shaˍ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ a ciˉ g'a g'awˆ hehˉ le, yaꞈ hk'aˇ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve teˇ moˍ tuˉ k'o maˇ g'awˆ ve le, aˬ ma te leh k'o yawˇ hui aˬ miˍ ba tuˬ ceh yehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o, teˇ lawˆ ve 3000 ceh yoˬ le. Hk'a paˍ ka hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le chi teˇ pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ awˬ 10 ha pa law k'o naˉ le, teˇ hkuˇ keu a laˇ heˆ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na hawˉ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ te a laˇ ve naˉ, 1500 baꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ le suhˉ 1 ha pa. 10 ha pa htaˇ law k'o, le hk'e k'o, mawˇ hawˉ paˍ teˇ moˍ law k'o, awˬ bon te leh ngaˬ hui group Line te a ve le, Line กลุ่ม te a ve awˬ hk'aw lo loꞈ la laˆ mehˍ le awˬ lawn k'o, mehˇ hkaˆ ve maˇ k'oˆ awˬ lawn shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, teˇ hk'aˇ teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˇ hawˉ gaˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haˆ vaˇ vaiˇ te mehˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ, k'awꞈ nyi a nyi ve chaw peuˬ la hpawˇ chehˇ awˬ lawn le, 150 lawˆ hk'a biˇ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ lawˆ kaꞈ le, awˬ bawehˇ hawˇ tuˬ ve awˬ bawehˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi a ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˉ gaˇ ve le, awˬ chiˇ awˬ teˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ ve le, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hawˇ ve le, mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le g'a ga hawˇ laꞈ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga hawˇ laꞈ mehˍ. Cawˬ, ngaˬ hui awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ le Laˇ hu htaꞈ teh piˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o Laˇ hu laˬ maˇ tuˬ yoˬ le, Laˇ hu hk'awꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw Laˇ hu laˬ maˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu awˬ chiˇ awˬ mehˍ mehˍ leh te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ chiˇ awˬ haˆ te hawˇ laꞈ mehˍ le. Awˬ chiˇ awˬ mehˍ mehˍ te hawˇ puiˉ ve chaw law k'o haˆ te hawˇ laꞈ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, Laˇ hu yaˇ chaw Laˇ hu ve awˬ chiˇ meuꞈ ve k'oˆ ma. A heˆ le a, a heˆ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yuˬ ehˍ nyi ceˇ le. Hk'e k'o naˉ, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ le awˬ bon te leh gaˬ la oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh naˉ. Hk'e k'o, naˉ uˉ te daꞈ k'ai haꞈ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ meh haˆ keu laˇ le awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, nuˇ awˬ teˇ teˇ hpaˍ keu zuhꞈ kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn le aˉ k'aꞈ yehˬ kaꞈ kehˬ daꞈ jaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yehˇ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ nyaˇ oˬ le kehˬ daꞈ jaˇ lawˬ le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yehˇ tuˬ ve kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ, le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ meh haˆ keu la oˬ naˉ le. A lo lo lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ taˇ leh guiˇ toˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve chi kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o awˬ mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ meh haˆ keu la oˬ le 10 ha pa htaˇ e leh, le, awˬ meh haˆ keu la le, peu eˬ laˇ yoˬ mehˍ le, peu eˬ laˇ yoˬ mehˍ, peu eˬ laˇ yoˬ, peu eˬ laˇ yoˬ. 150 lawˆ biˇ a laˇ k'o lehˬ, hawˉ kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui 100 lawˆ hpaˆ awˬ la awˬ lawn mehˍ le, 100 lawˆ hpaˆ gaˬ awˬ lawn. 100 lawˆ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o, leuˉ a heꞈ ve le, leuˉ a heꞈ ve, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mawˇ hawˉ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ meh haˆ keu la awˬ mehˍ le. Hk'e te leh, โรงแรม haˉ kuiˬ teˇ hpaˍ le, a ciˉ caˬ law k'oˆ laˇ paˍ law k'o kaꞈ le, caˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. โรงแรม haˉ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ. Hk'e Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo leh kaꞈ cawˬ law le haˉ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo, le hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo, gu laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ haˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ a ciˉ gu teh a law k'oˆ la ve kaꞈ hpehꞈ awˬ meh le. Awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ cawˬ, hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ cawˬ le. Gu teh a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a tawˆ ve mehˍ haˉ kuiˬ awˬ te chaw โรงแรม haˉ ve law k'o naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ pawehˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kuˬ a ve toˉ k'o, ngaˬ hui awˬ te gu a laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ a ciˉ leuˉ a heꞈ mehˍ le. Mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ te haˉ keu laˇ-oˬ mehˍ le. Keu a ve teˇ moˍ toˉ k'o awˬ meh hk'a dehꞈ keu a laˇ-oˬ le. Hk'e k'o, 10 ha pa htaˇ law k'o maˆ cam taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ. 10 ha pa awˬ hk'aw lo g'awˆ peuˬ tuˬ yoˬ mehˍ le maˆ cam le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui oˇ awˬ te hpfuhˇ g'a keu piˇ ve k'oˆ ma le. Awˬ te ngaˬ ve awˬ hpfuhˇ g'a keu piˇ ve k'oˆ ma le. Nawˬ hui maˆ cam ve hpu maˇ keu laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ yuˬ keu tuˬ maˇ cawˬ ve mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o, chaw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a peu-eˬ ve เจ้าภาพ hpehꞈ ve naˉ le. Hpu cawˬ le te ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ g'a mehˍ tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ te nyi peuˬ-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'awꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ naˉ, awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ te lawˬ k'awꞈ caˇ k'ai yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ loꞈ e yoˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le, chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Gaˬ la tuˬ ve le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ha pa teˇ hkuˇ gaˬ-oˬ mehˍ le k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi awˬ 17 nyi nyuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le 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 mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, teꞈ chiˉ kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le oˇ ve hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ kaˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ lawn peu te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ chaw paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ hk'e le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ maˇ laˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ ceˇ hawˇ k'ai leh le yaꞈ sheh nuˇ awˬ viˉ paˍ paˇ awˬ hawˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ a cehˇ g'a teꞈ aw le. Yaꞈ hk'aˇ taˍ vaˬ htaˇ toˉ k'o mvuhˇ cha tcuhˉ tcuhˆ jaˇ le yaꞈ nyi le. Ceˇ haˉ kaꞈ mvuhˇ cha tcuhˆ jaˇ, ceˇ maˬ yoˬ kaꞈ mvuhˇ cha tcuhˆ jaˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh le chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn kaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, 17 nyi taˍ leh 21 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ le mvuhˇ yeˬ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ e leh, yaꞈ hk'aˇ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ yawˇ yaꞈ la ve awˬ ti teˇ hpaˍ le 17 nyi taˍ leh 21 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ceˇ 40% taˍ leh 60% ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 21 nyi taˍ leh 23 nyi ve awˬ yanˇ law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh awˬ na teˇ taw le ภาคอีสาน hpawˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ huiˍ la leh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Ngaˬ e ngaˬ e k'oˆ law k'o lehˬ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve yoˬ le. Chi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve naˉ, hk'e te leh le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Chi teˇ suhˉ hk'a lehˬ le 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 17 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ 21 nyi taˍ leh 23 nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Oˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ le. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le 40% taˍ leh 60% ceˇ. Le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ leh shawˉ teˇ suhˉ law k'o, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 20% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ kuˉ htiˆ hpawˇ law k'o lehˬ le 17 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e te leh le 21 nyi taˍ leh 23 nyi k'awˇ ha pa law k'o, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 40% taˍ leh 60% awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le piˇ laˇ k'ai taˍ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ suhˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'o teˇ suhˉ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve aꞈ g'a mawˬ mehˍ. Le hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui hkehˇ a ve le hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ laˬ jaˇ law k'o, le iˉ kaˆ aˬ htoꞈ ve miˬ paˆ ve g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ la ve aꞈ kaꞈ kawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ pawˍ mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ hkawꞈ naˍ riˍ hk'a gaˬ ve naˉ le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ 60% behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ leh จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Chi kaꞈ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le chi k'awˇ ha pa peuˬ aˉ leh 10 ha pa, ha pa suhˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ heˆ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le 10 ha pa le k'awˇ ha pa peuˬ hpawˇ te leh 10 ha pa ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ nyiˇ diˬ hk'e heuˆ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ sheˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh neˉ hui g'aꞈ mi leh le hpehꞈ laˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ teˇ geh na heˆ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ mehˍ yaˇ nehˬ haiˬ jaˇ k'oˆ ma le, taˍ nyuˬ haˉ dong hpawˇ le yaˇ nehˬ ceˇ k'oˆ ma g'aꞈ hpeh ve awˇ g'aˇ hpeh g'a-oˬ ceˇ hk'e kaꞈ, laiˉ g'aˇ hpaw heˆ ve ceˇ, hpaw e gaˬ heˆ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ lehˬ le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ ถนนสายกำแพง สายเก่า hpawˇ mawꞈ htaw g'a a leh, aˉ htaw taˆ toˆ a leh chaw g'aꞈ chaw ve ceˇ k'oˆ ma Le chaw aꞈ g'aꞈ chaw leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laꞈ shaw laꞈ sheh laꞈ g'awˇ chaw cheˆ ve ceˇ aˉ meh haˉ ve awˬ yaˇ mvuhˇ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ hpawˇ le kaˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ shu mawꞈ htawꞈ g'aꞈ la chehˇ ve a shu aꞈ kaꞈ maˇ yawˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Le mawꞈ htawꞈ awˬ moˍ lonˉ te g'a leh aˉ htaw taˆ toˇ a leh chaw aꞈ g'aꞈ chaw ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laꞈ sheh chaw cheˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Kawˆ jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laꞈ sheh chaw cheˆ ve ceˇ aˉ meh haˉ ve awˬ yaˇ le. Poˬ htoˇ laiˉ g'aˇ gaˬ-oˬ ve ceˇ k'oˆ ma, chaw aꞈ chaw ve le. A lo lo, yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ haiˬ jaˇ. Hk'e te leh yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ le piˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ poˬ htoˇ yuˬ g'a k'o hk'a jehˇ dawˆ pehˍ cawˇ le. Htawnˍ hk'aw maˇ heˆ kaꞈ hk'a dehꞈ haw keu a piˇ cawˇ taˇ hpehˇ cawˇ. Kawˆ jaˇ le shu aꞈ hk'e te g'aꞈ chaw toˇ ve yawˇ aꞈ teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ yaꞈ kaꞈ. A lo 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 lo, ca te tuˬ maˇ heˆ le. A laˬ hk'e 10 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, mvuhˇ awˬ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ hpawˇ kaˇ yaꞈ k'aw shaˉ hkaˇ hpehˇ teˇ caˆ chi mvuhˇ hpeuꞈ k'o taˇ te toˇ law mehˍ le kawˆ jaˇ le. Piˇ chaw yaˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ moˍ lonˉ suhˍ a leh mawꞈ htawꞈ g'aꞈ toˇ a leh aˉ htaw taˆ toˇ a leh chaw aꞈ g'aꞈ chaw toˇ ve kaˇ yaꞈ k'aw hk'a mawˬ ve aꞈ naˉ le. Hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ g'aˇ law k'o laꞈ sheh cheˆ ve ceˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ nyiˇ g'aˇ law k'o laꞈ naw kaꞈ cheˆ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ law k'o chaw hk'awꞈ nawˉ paˆ awˬ chaw keu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma, oˇ, g'uiˬ yuˇ jaˇ le, nyi ma uiˍ jaˇ poˬ htoˇ poˬ htoˇ. Chaw aꞈ kaꞈ hk'e te toˇ ve le, yawˇ hui aꞈ ma ca yaꞈ piˇ leh shu teꞈ chiˉ yawˇ hui aꞈ maˇ te te kaꞈ, mawꞈ htawꞈ g'aꞈ toˇ a leh chaw aꞈ aˉ htaw taˆ leh chaw aꞈ g'aꞈ chaw toˇ ve ceˇ k'oˆ ma, 10 g'aˇ g'aˇ ve ceˇ poˬ htoˇ kawˆ jaˇ le. Hk'e k'o aˉ meh haˉ yaˇ nehˬ shehˆ g'aˇ naˬ ve ceˇ le, shehˆ g'aˇ ceˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'o laꞈ sheh laꞈ g'awˇ cheˆ ve ceˇ le poˬ htoˇ. Nyiˇ g'aˇ law k'o laꞈ naw cheˆ ve ceˇ, teˇ g'aˇ law k'o chaw hk'awꞈ nawˉ paˆ awˬ chaw keu laˇ ve ceˇ poˬ htoˇ. Shu teꞈ chiˉ maˇ suhˍ suhˍ ve nyi a nyi sheˍ le. A lo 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 lo, yuˬ g'a k'o taˇ taˇ hpehˇ tawˆ loˬ le chi hk'e ve lehˬ. Kawˆ jaˇ le shu aꞈ ca yaꞈ toˇ ve yawˇ hui aꞈ teꞈ chiˉ maˇ yaꞈ yaꞈ shu teꞈ chiˉ maˇ suhˍ suhˍ le yawˇ hui aˉ htaw hk'e te taˆ toˇ a leh chaw aꞈ hk'e te g'aꞈ chaw toˇ ve. Hk'e k'o kawˆ jaˇ le, chi beuꞈ chi chaw kaꞈ haiˬ jaˇ law hk'e k'o, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ taˇ guiˇ toˇ tcuh mehˍ le kawˆ jaˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ te toˇ ve chi kaꞈ, yaˇ nehˬ le chaw hkawˇ maˇ suhˍ ve haiˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law le, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o le, teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te toˇ mehˍ le, jaw k'ai mehˍ le, mawꞈ htawꞈ g'aꞈ toˇ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve le, chaw hk'awˇ dawˆ ve maˇ heˆ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui le, chi hk'e te toˇ ve, a lo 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 lo, haiˬ jaˇ le, piˇ chaw yaˇ ceˇ k'oˆ ma, a lo lo lo, htawnˍ hk'aw hk'a peu-eˬ hpehˇ keu taˇ hpehˇ tawˆ loˬ le, chi hk'e ve teˇ moˍ lehˬ kawˆ jaˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ kaꞈ haiˬ jaˇ le. Haiˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ haiˬ leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai chehˇ k'o daꞈ k'oˆ ma, shu aꞈ maˇ ca yaꞈ toˇ e k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ chaw chaw aꞈ ca yaꞈ toˇ ve le maˇ cawˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ kaˇ laˇ ve, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ lawn k'awꞈ na k'ai sha. A lo, chi teˇ hkui baꞈ te ve awˬ lawn sha taˇ bvuhˬ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, laiˉ kaꞈ baꞈ te leh le hpu g'awˆ caˇ laˇ ve k'oˆ leh le, awˬ hkawˇ tawˆ la ve naˉ, le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ baꞈ te paˍ hpu g'awˆ caˇ laˇ ve k'oˆ leh, awˬ lawn sha taˇ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn sha taˇ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ teˇ จังหวัด law mehˍ. Le hk'e k'o, เมืองฟ้า hpawˇ mehˍ, Aiˉ hpawˇ, ชัยปราการ hpawˇ, le เวียงแห hpawˇ, le chi teˇ hkui ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ a yiˇ te chehˇ ve yoˬ le. A yiˇ te chehˇ ve mehˍ le. G'aꞈ chaˍ chehˇ ve naˉ, awˬ tehˬ awˬ na ve law k'o, le mvuhˇmiˬ yaˇ geh hpu g'awˆ caˇ tuˬ ve a hkawnˍ maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ yaꞈ ve naˉ le chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Le awˬ lawn k'o baꞈ te ve chi yawˇ hui ve kanˉ k'oˆ ve naˉ le hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le baꞈ te leh le shu chi hk'e hpu g'awˆ caˇ laˇ ve g'a hkanˍ ve law k'o, teˇ pawˆ teˇ htiˇ le ผู้ว่า geh awˬ haˆ taˍ gaˬ laˇ ceˇ. Le hpaw a ve ceˇ mehˍ le cuˇ awˬ ศาลากลาง le ศาลากลาง hpawˇ ศูนย์ดำรงธรรม k'oˆ ve hpaw a ve ceˇ. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo coˇ kaꞈ hpaw leh awˬ lawn haꞈ yuˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui สส teˇ hpaˍ kaꞈ le เมืองฟ้า hpawˇ mehˍ Aiˉ hpawˇ loꞈ e leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve law mehˍ. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ laˉ ve คณะรัฐมนตรี มติ ครม. 29 nyi 1 chi ha pa 2567 hk'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ laˬ mawˬ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ mawˬ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ สถานะ maˇ cawˬ le, สัญชาติ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve สิทธิ์ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ ce jaˇ ve yoˬ. Le g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve naˉ, hk'a peu-eˬ awˇ shehˉ hiˉ meunˍ shehˆ hiˉ hkawꞈ ha nyiˇ chi hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ baꞈ caˇ k'awꞈ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ hpu g'awˆ caˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, le chi teˇ hkui กระทรวงมหาดไทย hpawˇ kaꞈ มาตรการ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh chi hk'e maˇ g'a te k'oˆ ve le. Hk'e k'o สส teˇ hpaˍ loꞈ-e leh, le awˬ lawn chi ca g'aꞈ chaꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ k'o shehˆ hiˉ taˍ leh awˇ meunˍ baꞈ hk'a gaˬ kaꞈ g'a keu ve ceˇ, ngaˇ hiˉ baꞈ hk'a gaˬ kaꞈ g'a keu ve ceˇ. Le hk'e k'o chaw chi ma ma ve dawˇ a nyi le, hk'aˬ ma ma g'a g'awˆ caˇ k'ai-oˬ daꞈ le, g'awˆ caˇ tehꞈ ve law k'o naˉ le hk'e te leh, สส naˉ le, อำเภอ faˇ awˬ k'ai ve ceˇ, le mui faˇ awˬ le mui faˇ awˬ kaꞈ k'ai leh ceˇ, haˉ awˬ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le kawˆ ve naˉ le teˇ hpaˍ law k'o, shu hpu g'awˆ caˇ ve k'oˆ leh ca k'awꞈ taˍ k'o k'awꞈ kawˆ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ le yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui leh awˬ hk'e te ponˬ piˇ ve law k'o naˉ, ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve awˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ hpu maˇ cawˬ le, baꞈ ca teˇ gaˇ kaꞈ te maˇ gaˬ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, 30 40 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le k'awꞈ laˬ ve awˬ 160 g'aˇ gaˬ ve ceˇ k'oˆ ma le awˬ lawn ca hto maˍ la ve naˉ. Chi teˇ hkui pa haˉ cawˬ chehˇ ve ngaˬ hui เชียงใหม่ teˇ kaꞈ เชียงราย จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ kaꞈ ceˇ, maˇ awˬ ve miˬ tcuhˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma pa haˉ cawˬ chehˇ ve le, baꞈ te ve awˬ hk'aw lo hpu g'awˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le awˬ ti hk'aw loꞈ-e leh, le awˬ tehˬ maˇ awˬ tehˬ ve chi htaꞈ g'aꞈ chaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ว่า k'oˆ ve le, สัญชาติไทย le baꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu g'awˆ caˇ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ ceˇ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaꞈ chehˇ ve law mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ baꞈ te ve awˬ hk'aw lo hpu g'awˆ caˇ ve law k'o lehˬ le, a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ a ve hk'a suhˍ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ faˉ hpawˇ law k'o kaꞈ naˉ, มติ ครม. 29 nyi ve awˬ hk'aw lo le, hiˉ meunˍ g'aˇ hk'e cawˬ ve law ceˇ. Le hk'e te leh mvuhˇ faˉ hpawˇ nyiˇ meunˍ nyiˇ hinˉ g'aˇ g'a k'ai-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ ha g'aˇ maˇ g'a heꞈ ceˇ mehˍ le. Hpu maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le teˇ hpaˍ law k'o baꞈ ca teˇ gaˇ kaꞈ maˇ g'a ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui sa taˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ-oˬ mehˍ. Le hk'e k'o maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve law k'o kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi sawˉ sawˉ kaꞈ ครม. awˬ hk'aw lo le jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le pa haˉ le g'a hpuˇ chehˇ ve, baꞈ te ve awˬ hk'aw lo hpu g'awˆ caˇ ve pa haˉ cawˬ ve k'oˆ leh le chi ve awˬ lawn yuˬ loꞈ-e leh le รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hto piˇ ve ceˇ le. พรรคเป็นธรรม le สส กัญญาวี สืบแสง le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ baꞈ te ve hpu g'awˆ caˇ laˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yawˇ awˬ lawn g'awˆ veu leh le yawˇ lehˬ สส เขต 7 law mehˍ le. Hk'e te leh พรรคประชาชน kaꞈ le yawˇ hui สส teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te loꞈ-e leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ chaꞈ veu leh le yaꞈ nyi mvuhˇ awˬ รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve le ครม. awˬ hk'aw lo taˍ keu piˇ ve yoˬ. Le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve naˉ, hk'e k'o lehˬ le nyi a ve teˇ yoˬ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve law k'o lehˬ le chaw yaˇ chaw teˇ hpeˆ teˇ yaꞈ law k'o ponˬ maˇ g'a le teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hk'oˆ chehˇ maˇ hpehꞈ naˉ le aˉ yaˇ hk'aˬ ma uiˍ kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ k'oˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpeˆ teˇ yaꞈ ve law k'o le teˇ hpeˆ teˇ yaꞈ kuiˬ awˬ ti teh a ve lehˬ htawnˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaꞈ chehˇ ve hk'e te leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ gaˬ-oˬ mehˍ le mvuhˇmiˬ yaˇ baꞈ te leh shu g'awˆ kanˉ te paˍ baꞈ te paˍ hpu g'awˆ caˇ laˇ ve k'oˆ leh taˍ ve chi le mawˬ รัฐสภา awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi สส teˇ hpaˍ awˬ lawn yuˬ loꞈ-e leh le นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล htaꞈ kaꞈ hto piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve le pa haˉ lonˉ yoˬ le baꞈ te ve chi kaꞈ pa haˉ lonˉ yoˬ le baꞈ maˇ cawˬ k'o e g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le maˇ cawˬ le hk'aˬ hk'e kaꞈ haꞈ ve le, kanˉ te caˇ e kaꞈ haˍ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo sa taˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ le. Hk'e k'o sa taˇ vaiˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ yanˇ yanˇ sa taˇ maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ cawˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve sa taˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o sa taˇ tawˆ la kuiˬ awˬ tcuhˉ peuˬ g'a nyi ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, baꞈ te ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ ve naˉ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ leh awˬ le, a hk'e liˇ piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ hto tzuhˬ laˇ gaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon le, yawˇ hui kanˉ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve 26 nyi, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi cawˇ ve le, sawˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ cawˇ ve yoˬ. 26 nyi, 9 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn hto maˍ laˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, baꞈ te ve le awˬ lawn hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon hto maˍ ve maˇ heˆ le. Baꞈ te hpawˇ kanˉ te paˍ le กฎหมาย awˬ lawn suhˍ ve ทนาย htaꞈ kuˬ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ baꞈ te ve awˬ hk'aw lo pa haˉ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˉ teˇ hpaˍ law k'o, chi teˇ hkui shu maˇ te ครม. le 29, 10 ha pa ve oˇ ve aꞈ le, baꞈ te cawˇ kaꞈ baꞈ te maˇ g'a leh chi ve oˇ ve k'aˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ naˉ, yawˇ hui baꞈ te hpawˇ chi hk'e hteˇ caˉ daꞈ ve le laˬ leh hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ca mui na la hpehꞈ ve yoˬ le, hpu kaꞈ maˇ g'awˆ le. Hk'e te leh caˇ tuˬ hkawˍ nuˇ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ taw laˇ ve ceˇ, ca mui na la ve awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon geh awˬ maˇ k'oˆ ngaˬ geh awˬ le awˬ meh g'a keu laˇ ve le awˬ lawn k'o, caˇ tuˬ break naˉ le ขนม hkawˍ nuˇ leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'a gu teh a laˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chaw hpu g'awˆ ve maˇ heˆ le, nawˬ hui laˬ leh ca mui na la k'oˆ ve shu cuˇ yiˍ a hk'e le piˇ laˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ te ve awˬ hk'aw lo pa haˉ g'a hpuˇ chehˇ ve le, baꞈ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve, baꞈ ca te shu maˇ te laˇ le, chi hk'e oˇ hk'e g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e g'a caˉ daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, chi teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o baꞈ maˇ cawˬ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, oˇ ve k'o oˇ ve teˇ hk'aˇ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ chaw baꞈ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ baꞈ ต่างด้าว ถาวร le, oˇ ve teˇ moˍ g'a tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ baꞈ tehˬ tehˬ g'a hpehꞈ ve chaw le, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui cawˬ taˍ ve le ใบสำรวจ k'oˆ maˇ k'oˆ baꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ e laˇ le. Awˬ lawn k'o shu baꞈ te ve hpawˇ le shiˍ ve le กฎหมาย hpawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve ทนาย teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a ga nyi laˇ piˇ, awˬ hk'aˇ hto laˇ piˇ le, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon hpu piˇ leh le kuˬ laˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le, saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon le oˇ กฎหมาย hpawˇ ve baꞈ te hpawˇ shiˍ paˍ le ทนาย htaꞈ le saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon g'aˇ hpfuhˇ piˇ leh kuˬ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le baꞈ maˇ cawˬ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, ca mui na la le a hk'e le cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve mehˍ le. Ca mui na la hpfuhˇ maˇ g'awˆ le. Hk'e te leh nawˬ hui laˬ k'o caˇ tuˬ hkawˍ nuˇ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'a gu hehˇ laˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw awˬ meh a tcuhˉ keu laˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a laˬ ve naˉ, awˬ ti law k'o le chaw Htaiˇ liˇ awˬ tcuhˆ peuˬ le คริสตจักรแสงสว่างใหม่ k'oˆ ve le chaw Htaiˇ liˇ awˬ tcuhˆ peuˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo yoˬ le. 26 nyi, sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ htaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ te ve awˬ lawn le nawˬ hui เอกสาร kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ e laˇ le, ใบสำรวจ k'oˆ baꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ yuˬ e laˇ le, yuˬ veu laˇ leh ทนาย le baꞈ te hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย suhˍ ve chaw htaꞈ na daꞈ leh le awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ na daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon g'aˇ hpfuhˇ hk'a dehꞈ piˇ leh kuˬ laˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te k'o g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, ngaˬ hui law k'o sa taˇ hk'aˇ suh ceh paoˉ hto laˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehˬ tehˬ law k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ shiˍ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh กฎหมาย le hk'a dehꞈ shiˍ ve ทนาย baꞈ te hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ suhˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ ca mui na laˇ le nawˬ hui kaꞈ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve le. Yawˇ hui k'o hk'a dehꞈ hto laˇ g'a ve naˉ tcuhˉ ehˍ le, hk'a lehˬ naˉ le. Ngaˬ hui k'ai law k'o awˬ baˬ awˬ ceh suhˍ ve le กฎหมาย awˬ hk'aw tehˬ tehˬ hk'a peu-eˬ maˇ suhˍ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, saˍ laꞈ caˬ hkaˆ bon baꞈ teˇ hpawˇ caˉ daꞈ ve กฎหมาย suhˍ ve ทนาย teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ kuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve ceˇ le. Loꞈ la hpfuhˇ ca meu na la hpfuhˇ-e maˇ g'awˆ le. Hk'e k'o caˇ tuˬ hk'awꞈ nuˉ kaꞈ hk'a dehꞈ gu teh laˇ ve naˉ le, nawˬ hui laˬ k'oˆ laˇ k'o naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ laˬ ve le, awˬ meh maˇ keu laˇ k'o, a teˇ hkui caˇ tuˬ hk'awꞈ nuˉ gu teh maˇ jaˇ k'o leuˉ baiˍ la le. Laˬ maˇ law k'o, a teˇ hkui hk'a teˇ g'aˇ le le maˇ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a la ve k'awꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui awˬ meh ca la tcuhˉ kuiˬ a laˇ k'oˆ ve yoˬ le. เบอร์โทรศัพท์ cuˉ awˬ na awˬ bvuhꞈ neˉ a ve nyi le. Hk'e k'o chi kaꞈ saˍ laꞈ caˬ hkaˆ bon ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon le, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon cuˇ caˇ leh le, g'aˇ hpfuhˇ piˇ a ve mehˍ le. ทนาย kuˬ ve chi awˬ ha maˇ heˆ mehˍ le, laiˉ hiˉ g'a piˇ ve le, awˇ ngaˇ hiˉ g'a piˇ ve mehˍ le, ทนาย kuˬ la ve le. Hk'e k'o saˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ liꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ maˇ cawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ca mui na la le chaw dawˇ hk'aˇ maˇ k'oˆ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ a hk'e le piˇ laˇ ve le, baꞈ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ pa haˉ cawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ca mui na la le. A yiˇ uiˍ ve nawˬ hui ใบสำรอง k'oˆ maˇ k'oˆ baꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ e laˇ le, nawˬ hui hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e teˇ hk'ehꞈ g'a hpehꞈ ve le, teˇ pawˆ teˇ ทนาย a le, กฎหมาย hpawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw a nawˬ hui teˇ pawˆ teˇ htiˇ na daꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le. Chi lehˬ saˍ laꞈ caˬ hkaˆ bon Laˇ hu po Laˇ hu cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le, ca mui na la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'awꞈ caˉ leh le teˇ lawn k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ saˍ maˉ hpu kaꞈ k'awꞈ ce la ve ceˇ k'oˆ ma. A lo le, mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ g'uˇ suhˍ awˬ k'ai maˇ gaˬ ve k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, paˍ htuˉ ve k'oˆ ve lehˬ le maˇ te gaˇ le, huiˍ kaꞈ huiˍ ve mvuhˇ cha eˍ chiˆ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te k'o-e le, chehˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chehˇ maˇ g'a ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve htaꞈ pa taw, le mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ a kaꞈ mvuhˇ hk'aw hpawˇ le yaꞈ la leh ca paˍ htuˉ la ve le ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ yaˇ le saˍ maˉ miˬ te taˍ ve เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ le, loꞈ la leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paˍ htuˉ aˉ chehˇ ve yoˬ le, co ศาลากลาง hpawˇ naˉ le hk'e k'o, saˍ maˉ hpu maˇ g'a maˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o, saˍ maˉ chaw awˬ puiˇ cawˬ maˇ jaˇ ve law mehˍ le, saˍ maˉ yawˇ kaꞈ hk'aˆ le, miˬ hkui puiˉ hpu kaꞈ hk'aˆ le, a maˇ a maˇ kaꞈ hk'aˆ le, le a maˇ maˇ kaꞈ hk'aˆ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ naˉ le, paˍ haˉ g'a hpfuhˇ chehˇ ve laiˉ g'aˇ law k'o, chi hk'awꞈ k'o saˍ maˉ miˬ lonˉ chu te a ve saˍ maˉ hpu daꞈ law k'o, le jeˬ g'a shehˍ hehˉ dawˇ k'o, dawˇ law ve yoˬ le, a shu kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Te a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o dawˇ law ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nawˬ hui sa taˇ g'a mawˬ ve hk'e le, le saˍ maˉ hpu maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le yaꞈ la leh paˍ htuˉ aˉ la ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu la leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัญชีม้า k'oˆ ve nawˬ saˍ laˇ iˉ mvuhˇ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ บัญชีม้า k'oˆ ve htaiˇ hkawˇ law k'o, neˇ hui ve baꞈ, neˇ hui ve awˬ meh yehˇ leh shu aꞈ ธนาคาร บัญชี hpaw piˇ ve aꞈ k'oˆ ve mehˍ le. บัญชีม้า k'oˆ ve, hk'e k'o บัญชีม้า chi hk'e ca te hpaw piˇ ve lehˬ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh law k'o, htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ haw leh muiˉ kaꞈ muiˉ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o บัญชีม้า ca hpaw piˇ ve le, yawˇ mawˇ yawˇ awˬ meh law k'o ธนาคาร บัญชี hpaw maˇ g'a ve cawˬ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o yawˇ le taˇ kaˍ te ve hpu ca ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hpu g'a taˍ ve maˇ htiˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hpiˆ ve yaꞈ ve kanˉ te leh g'a ve hpu hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ le yawˇ awˬ meh yawˇ ve baꞈ yehˇ k'o ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu maˇ g'a le. Hk'e k'o hpu baꞈ caˉ pa maˇ g'a ve htaꞈ pa taw hpu kehˬ tuˬ awˬ pon le shu teˇ g'aˇ hpu piˇ leh ธนาคาร บัญชี hpaw leh yuˬ tawˆ tcuh ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e ve hkawˇ hpiˆ hehnˇ ve mehˍ le. Htawnˍ hk'aw kaꞈ yuˬ haw leh muiˉ kaꞈ muiˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi hkawꞈ g'aˇ yuˬ g'a ve ceˇ บัญชีม้า le, shu aꞈ บัญชี ca hpaw piˇ ve naˉ. Chi hk'e te a laˇ ve htaꞈ pa taw, mawˇ hawˉ keu saiˍ le, laiˉ kaꞈ kaꞈ hpu baꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo le สแกน QR code ve le สแกนจ่าย le chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ma, aˬ ma te le k'oˆ k'o ponˬ laˉ htaˇ ceˇ chi lehˬ awˬ tcuhˉ cehˬ ve le. Mawˇ hawˉ chehˇ ve saiˍ teˇ kaꞈ ceˇ k'oˆ ma le, บัญชีม้า hpaw ve teˇ g'aˇ chaw le, yawˇ geh awˬ mawˇ ca vuiˬ la leh le yawˇ แอปธนาคาร yehˇ leh สแกนจ่าย ve ceˇ. Hk'e k'o mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ yaꞈ naˉ. Hk'e te leh mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ hpu le a yaˆ heˍ ve ceˇ k'oˆ ma teˇ hkui tiˉ le vuiˬ tawˆ yehˇ maˇ g'a ve naˉ, oˇ hk'e hpehꞈ heˍ ve ceˇ. Hk'e k'o mawˇ hawˉ paˍ laiˉ g'aˇ kaꞈ hkiˉ ve le, บัญชี a yaˆ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw, hpu โอนจ่าย ve le สแกนจ่าย ve teˇ hpaˍ maˇ haꞈ ve kaꞈ laiˉ saiˍ cawˬ law mehˍ. Hk'e k'o hpu hk'a dehꞈ nyiˉ tuˬ leh hpu hk'a dehꞈ nyiˉ kuiˬ leh pfuhˇ toˇ a leh yehˆ mehˍ le, สแกนจ่าย maˇ g'a ve kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui le hkiˉ ve naˉ le mawˇ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ บัญชี a yaˆ la ve aꞈ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ le, nawˬ แก๊ง call center maˇ heˆ, บัญชีม้า maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ บัญชีม้า teˇ hpaˍ nawˬ geh awˬ mawˇ vuiˬ la leh ca สแกนจ่าย laˉ, ca จ่าย laˉ ve htaꞈ pa taw le hpu laˬ hk'aˇ nawˬ ve ธนาคาร awˬ laˬ ve naˉ. Oˇ hk'e te leh บัญชี shu a yaˆ laˇ ve law k'o le 191 maˇ k'oˆ 1599 le chi ve aꞈ สายด่วน chi ve aꞈ hto k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ 1441 le chi ve aꞈ kaꞈ hto k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ chaw awˇ chaw moˍ awˬ hk'aw lo g'aꞈ chaꞈ nyi leh nawˬ leh บัญชีม้า maˇ heˆ ve law k'o, nawˬ ve ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo ปลดล็อก laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. A loˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve le. A loˬ, taˍ nyuˬ security k'awꞈ daꞈ jaˇ k'o kaꞈ le, laiˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ ve le. Hk'e k'o a loˬ, heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ chi k'oˆ kaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ te puiˉ jaˇ le. Teˇ hkui k'o teˇ yaꞈ te k'o le, a loˬ, chaw kaꞈ a mawˬ jaw le. Heˍ lehˬ heˍ caˇ paˍ chi teˇ g'uiˬ k'oˆ kaꞈ taˍ nyuˬ hk'e caw caw g'aꞈ hpeh kaꞈ yuˬ g'a chehˇ ve k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le สติ taˍ mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ le. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo สติ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve le. สติ maˇ cawˬ ve law k'o le, g'uˇ suhˍ hpawˇ aˬ ma kaꞈ te k'ai maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu la leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ taˍ leh kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le รัฐมนตรี piˉ htawˆ pehˬ daꞈ haw peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ geh awˬ htu kaˇ peuˬ aˉ law k'o le, ถวายปฏิญาณสัตย์ peuˬ aˉ law k'o lehˬ รัฐบาล ครม. Awˬ suhˉ teˇ chuˆ kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ ha paˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ นายก cawˬ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo, hk'e k'o รัฐมนตรี teˇ hpaˍ g'a peuˬ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ maˇ g'a poꞈ k'aoˍ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, maˇ peuˬ heˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo peuˬ leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tcuhˉ cehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hkui กระทรวงเกษตร hpawˇ kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ puiˉ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ga ve ceˇ puiˉ hpfuhˇ le yawˇ piˇ ve ceˇ le puiˉ hpfuhˇ yawˇ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le puiˉ hpfuhˇ g'awˆ piˇ ve ceˇ. A lo, hk'awꞈ hk'aw teˇ peuˬ gu a shaꞈ e laˇ. Puiˉ hpfuhˇ yawˇ piˇ ve ceˇ mehˍ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ, aˬ ma te le k'oˆ k'o puiˉ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le กรมการค้าภายใน hpawˇ yawˇ hui a laˬ taˍ nawˉ e ve choˆ leh le, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve เกษตรกร awˬ moˍ le puiˉ miˬ hkuiˇ maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve tcuhˉ k'oˆ teˇ hpaˍ naˉ le oˇ hk'e teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yuˬ yawˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o เกษตรกร teˇ hpaˍ naˉ teˇ g'aˇ ve a le puiˉ le 200 baꞈ le, le teˇ g'aˇ ve a puiˉ teˇ htuˉ ve 200 baꞈ hawˇ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o Teˇ g'aˇ ve aꞈ le ngaˇ กระสอบ vuiˬ g'a ve ceˇ, teˇ กระสอบ ve 200 baꞈ naˉ ปุ๋ย hpu yawˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o ปุ๋ย chi ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ laꞈ suꞈ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o vuiˬ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, เกษตรกร ขึ้นทะเบียน taˍ ve le liꞈ k'uˉ nawˉ e cawˬ ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve ceˇ. Le hk'e k'o liꞈ k'uˉ nawˉ e ve เกษตรกร awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ leh maˇ g'a ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw law k'o, le ปุ๋ย hpu teˇ กระสอบ ve 200 baꞈ ve chi maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o chaw teˇ yehˬ k'a ve aꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ le ngaˇ กระสอบ vuiˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu a ve lehˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ จังหวัด le le te k'ai g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve ceˇ k'oˆ ma. Le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ yawˇ hui te laˬ ve le peuˬ laˉ ve hiˉ ha pa te leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˉ pawˆ te laˬ oˬ ceˇ. Le ปุ๋ย hpu teˇ กระสอบ ve 200 baꞈ hawˇ piˇ ve naˉ le เกษตรกร teˇ hpaˍ htaꞈ le mvuhˇ awˬ จังหวัดฉะเชิงเทรา พิจิตร พิษณุโลก leh จังหวัดชุมพร hpawˇ ceˇ. Le hk'e k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hiˉ awˬ ha g'aˇ le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo ปุ๋ย teˇ กระสอบ ve 200 baꞈ ve vuiˬ k'ai peuˬ ceˇ. Le hk'e k'o teˇ heˍ leh kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ hawˇ k'ai tuˬ ve awˬ จังหวัดเพชรบุรี hpawˇ 16 nyi htaˇ le hawˇ k'ai oˬ ve ceˇ. Hk'e te a leh 23 nyi taˍ leh 24 nyi k'awˇ ha pa htaˇ law k'o จังหวัดนนทบุรี hpawˇ ceˇ. Hk'e te leh 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa chi ve awˬ hk'aw lo le กรมการค้าภายใน hpawˇ yawˇ hui le โครงการธงเขียว k'oˆ ve 10 จังหวัด k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le aˬ ma te ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ maˇ laˬ leh choˬ hpawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ maˇ jaˇ le miˬ hkuiˇ le teˇ กระสอบ ve aꞈ 200 baꞈ ve aꞈ ngaˬ hui เกษตรกร awˬ moˍ liꞈ k'uˉ nawˉ e ve cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ ngaˇ กระสอบ hk'a gaˬ vuiˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ ti awˬ ti ceh k'ai ve law le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le maˇ heˆ law mehˍ le chi kaˬ le. Sa taˇ nyi k'o hk'a peu-eˬ g'a nyi ve naˉ le, chi suhˉ e ceh nyi k'o maˇ hpehꞈ le awˬ lawn k'o maˇ leh ve naˉ, chi suhˉ e ceh nyi k'o naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ g'aˇ law k'o teˇ จังหวัด le le teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ te piˇ k'o daꞈ jaˇ le. Hk'e awˬ ti awˬ ti awˬ จังหวัด ceh te ve awˬ a ciˉ maˇ cawˇ daꞈ naˉ le hteˇ k'o k'o le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hpeh yaw bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ le heuˆ gaˇ ve law k'o kaꞈ le awˬ caˇ awˬ ma naˬ awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ naˉ caˇ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. ยาดมสมุนไพร น้ำมันสมุนไพร cawˬ le feu laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ shehˆ le bvuhˬ cawˇ ceˇ le nuˉ kuˉ suˉ awˬ ve le bvuhˬ cawˇ k'oˆ leh 25 nyi 10 ha pa htaˇ law k'o kuˉ suˉ hk'aˆ hk'aw lo caˬ suhˉ awˬ caˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le kuˬ laˇ paˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ caˬ suhˉ awˬ g'aˇ hteꞈ te caˇ k'ai awˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw YouTube paˇ awˬ kaꞈ le 900 g'aˇ hpaˆ taˆ la law, Facebook paˇ awˬ le 1900 g'aˇ hpaˆ laˬ hk'e 2000 g'aˇ taˆ la law le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ ve htaꞈ pa taw chaw chi ma ma taˆ la ve le. Hk'e k'o uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ na le kaˇ bvuhˆ ve chi teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le ยาดมสมุนไพร cawˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ laˇ shaˍ hpehꞈ na hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ceˇ haˉ hk'e k'awꞈ la ve g'aˇ maˇ jeˇ heˍ le. Hk'e k'o hk'a caweh hui ve naˉ le a sawˉ kaꞈ teˇ naꞈ tawˆ yaꞈ ve hk'e k'awꞈ leh hui law le. Hk'e k'o comment kaꞈ maˇ g'aw laˇ le a mvuhˬ sawˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ g'aw laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ.